Muito boa tarde e muito boa noite e bom dia. Voz di Povo, Alex Évora, ex-funcionário di TACV, di Centro di Controlo di Voo, sta li solidário ku pilotos di TACV ki entra em greve e ki e ki sa ta ser disrespeitadu pa governo di PAI, di governo di Ulisses Correia Silva. Tudu algen konpartilha es vídeo li. E é di stranhar, antis di N lê kel dukumentu, tudu mundu pa konpartilha, é di stranhar ki sô gósi ki pilotus ben faze es grevi. Mas N sta li ta suporta pilotus di TACV. Tudu mundu pa konpartilha es live porque é muitu inpurtanti. É muitu inpurtanti nhos xa-m konpartilha live, xa-m poi ókus pa N pode konpartilha live. Ami N foi funsionáriu di TACV na Sentru Kontrolu di Vôu na aeroportu. N trabadja na sentru tanbe na front office ku tripulason di kabini y di ki cockpit tanbe y na ária kumersial dentru di TACV. Tudu mundu konpartilha es vídiu li, muitu inpurtanti, purki N sa ta ben fala u ki ka ta faladu, ok gentis? Tudu mundu pa konpartilha, nhos para N konpartilha, xa N konpartilha kel vídiu di tudu pa nhos pode intende un poku sobri es solidáriu di Voz di Povu a pilotus di TACV. Tudu mundu pa konpartilha es vídiu li. N ta pidi tanben i ki tudu mundu skrebe tag nomi tag nomi di di otu algen pa pode ben odja es live li pamodi é ka un live longu é un live kurtu i ami N konxe TACV N trabadja djuntu ku pilotu la na aeroportu so ki N ka ta sta na avion mi N ta sta na sentru di kontrolu di voo ok sentru di kontrolu di voo ta signifika N ta trabadja ku planu di voo N ta trabadja ku prugramason reprogramason di voo kubri voo autorizason pa avion sai, autorizason pa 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 fitxa e pa fitxa check-in, nton fitxa voo, nton ta trabadja tanbe ku manutenson porque sentru di kontrolu di voo ta trabadja ku tudu dipartamentu, ku prizidenti di TACV, nton é un trabadju muitu profundu dentu di TACV. Agora sa ta ben ser solidáriu ku militantis di di TACV. N kre papia ku nhos un kuza muitu inpurtanti. En primeru di tudu, kenha ki sta li ta papia é algen ki konxe TACV pa kuazi 6 anu ta trabadja la na aeroportu na TACV. Pilotus di TACV ki sta na grevi e ka ta txiga-u 5 pur sentu di tudu pilotu ki formadu ki ta voaba na TACV. Kel grupu di pilotus ki sta na grevi é kokorota di pilotus di Kabu Verdi, purki dja sai mais di 100 pilotu, é mais di 120 pilotu, é mais di 130 pilotus di Kabu Verdi ki ka sa ta voa na aparelhu di Kabu Verdi, ka sa ta voa na TACV, pur kauza di intoksikason ki es enprezas y pulítiku sufoka es enpreza. Y es enpreza di TACV, pilotus, nunka toma puzison kontra pulítikus, purki es guvernu li, guvernu di Ulisses Correia Silva, Ele torna mas e, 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 Ulisses Correia Silva, ele bira mais di ki piloto. E bira ku mais poder ki piloto durante o voo. Pa faze escala, pa faze e, plano de voo, pa faze reprogramação de voo, pa faze tudo aquele serviço que ta acontece à volta no aeroporto, que piloto é responsável de labanta voo, i di atera voo. Kel-li ki é responsabilidadi di pilotu. Pilotu é ki é responsável di check-in, pilotu é ki é responsável di catering, Pilotu é ki é responsável di manutenson, pilotu é ki é responsável di CCO, pilotu é ki é responsável di ninhun funson si é ka labanta voo ku atera voo. Kel-li ki é sirvisu di pilotu. Kel-li é pa nhos odja tanta falta di respeitu ki un guvernu ten di un ekipa ô di un di, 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 di pilotus di Kabu Verdi ki é responsável di vôus di enpreza di TACV, di vôu, vôu, N sa fla-u di vôu, N ka sa fla-u di company não, N sa fla-u di vôu. Sen pilotu ka ten vôu. Ulisses Correia Silva é ka ten noson di dimenson di loucura ki dja kria a volta di es TACV ki maioria, mais di 95 por sentu di pilotus di Kabu Verdi tudu sa ta voa. Ta voadu na Merka, ta voadu na Dubai, ta voadu na Arábia Saudita, ta voadu na South Africa, ta voadu na tudu kes país rekruta nos pilotu porque Kabu Verdi ten di kes maior pilotus du mundu. Pur is ki si bu nu a repara asidentis na aviason ku pilotus di Kabu Verdi, na Kabu Verdi nunka nos pilotu tive asidentis di kai o di erus na vôus internasional. I mesmu na Kabu Verdi, vôus internu, nunka nu odja, nu ten un manutenson spetakular i nunka nos avion kai, nhos ka repara. I pulítikus di Kabu Verdi, es es torna donu di TACV, es es fika responsável di voo, es ki ta manda na tripulanti, es es ki ta faze kel ki es kre ku un setor, un vertenti ki é di responsabilidadi di pesoas ki ten karteira internasional di IATA, di aeronótika sivil, purki un pilotu é un profison internasional. Abo ora ku fazi formason di pilotu, abo ka fazi formason pa bu vua na Kabu Verdi nau, fazi formason di pilotajen, di bu vua. Agora, é kada aparelhu bu ten ki ten treinamentus di kel aparelhu. Nton, nos pilotu é pilotu sima un kalker otu pilotu na mundu, ki na ninhun país di mundu, ninhun pulítiku ka ta manda na pilotu. Nton, es guvernu li dja pasa di limiti. Es guvernu li tanben, es panha un advogada, es poi ministra di saúdi ki ka sabe da nen un siringa, nen un injeson, e ka sabe da. E ta manda na dotor. Ago modi ku algen ki ka ta ntende nada di medisina ta manda na dotor. Agora, kel di dotor é na txon. Ago nhos sa ta imajina un primeru ministru ta manda na pilotu? É lokura, gente. É lokura. Nton, kuzê ki N krê mostra nhos un kuza? Pilotus di TACV, nhos ten tudu direitu di nhos rivindika purke nhos é úniku ki ten amor mesmu, ki guenta tudu kes purada, kansera, stress ku es enpreza li, ki nhos podu na txon pa ka sabe kantu tenpu, tudu sufrimentu nhos fika kaladu purke nhos kre da nhos kontributu pa aviason na Kabu Verdi. Purki sinon dja nhos saíba moku ka ta fikaba un pilotu na Kabu Verdi. Es guvernu li é un guvernu inimigu di transporti, é un guvernu inimigu di saúdi, é un guvernu inimigu di, di suguransa. Bu ta atxa pulísias na Kabu Verdi intolerável ta abandona pulísia ta ben trabadja na Mérka komu suguransa na mini merkadu. Nha jenti, kel-li é koiza, kel-li é lokura. Un algen ku un statutu di pulísia, el ta ben ser suguransa na porta di diskoteka na Merka. Pamodi kuzê? Pamodi pulísias di Kabu Verdi ka ten ninhun statutu, ka ten ninhun puder, ka ten nada. Nton, di pilotu é más gravi purki pilotu é responsável. Sen pilotu bu ka ta voa di ninhun lugar pa ninhun lugar. Bu sabe kel-li? Propriamenti, lei internasional ka ta xa-u vua si bu ka ten lisénsa internasional. Bu ta kadia, pamodi bu ta poi vidas di algen en kauza. I si Kabu Verdi kontinua kes sistéma li, ta rabenta ku, ku kel klasi di pilotajen di Kabu Verdi. Kabu Verdi ku ténpu ta fika sen un pilotu di Kabu Verdi, pamodi nos pilotu é di kes maior pilotu na mundu. Kes grandi, kes tudu rapaz ki ki ta ki ta sa ta vua na TACV, es pode trabadja na un kalker enpreza du mundu. Es sta la, talvez é pur amor a Kabu Verdi, es sta la pur kauza di família, es sta la pur kauza es ta kridita inda ki ta ten algun mudansa. Agora, es situason li dja sta dimas. Agora, ki dia ku un pilotu ta nega ba vua ki guvernu go ta ba da-l un disiplina? Abo guvernu ki é responsável di disiplina di pilotu? Gentis, kel é un koisa. Ami di ami kel koisa ki sta kontise dentu Kabu Verdi, kel é un kuzas absurdu. É ka un vídiu longu, é un vídiu so pa nhos tene noson di situason. Abo ki dia go ki primeru ministru go ta ba manda na pilotu? Ami di kel-li nunka N oia na nha vida, nha jenti. Pilotu di TACV sa ta rivindika purki es atxa ki es ser disprezadu, disvalorizadu y pilotu ka ten vós. Na Kabu Verdi ninhun klasi prufisional ka ten vós. Ago, jenti, abo ba mexe ku pilotu, bu apoia el. Abo si Kabu Verdi é un kadia pamodi bu ka pode sai di un kau pa kel otu, di un ilha pa kel otu, ago bu sa ta ba, bu sa ta ba ago penaliza pilotu. Pur isu ki N ta fla tudu pilotu, Pa mintira dja sta bon, pa promesa dja sta bon. Nhos ki sta na Kabu Verdi, nhos é algen más inpurtanti e na ária di aviason. Ka ten otu. Pamodi pilotu ka ta fazedu di dia pa di dia pa manxe. Pilotu bu ka ta buska un algen na kaza, pur izénplu, si é mo kondutor di otokaru, kel-li ka sabe kóre kel, ta ben otu algen kondutor. Nau, pilotu é ka si. Nhos ten ki toma konsiensializason di nhos puder. Porque nhos é algen más inpurtanti na aviason na Kabu Verdi. Porque é nhos ki é responsável di levantamentu di voo, di, di leba avion di un lugar pa transporta algen di un país pa kel otu, di un ilha pa kel otu. Ka ten otu. Anhos é únik, únik. Nhos ten diputadu ta podu ta tradu. Presidenti pode podu tradu, ma pilotu bu ten ki ba studa pilotajen. Pilotus di Kabu Verdi ten ki kumesa pensa mas altu, purki pilotu di Kabu Verdi ten ki jiji ses direitu, purki pilotu é ka pa tudu algen. Pilotu é algen mas responsavel ki ten duranti un voo. Porque ten vidas dentro di avion. Un 737 karregadu di algen pa tra-l di Kabu Verdi pa leba-l pa Portugal. Bu sabe ki responsabilidadi ki kel pilotu ten, sinhor Ulisses Correia Silva? Anho nhu pensa pamodi pilotu sa ta ba xinta la parlamentu pa ba pa fika ta. Imajina, diputadu ta ganha más di ki pilotu. É xuxadera. Diputadu ten subsídiu más di ki pilotu. Diputadu ta pagadu kaza. Ta... Agora, bu ta fala ki servisu es ta faze? Kabu Verdi kabesa baxu. Pilotu é un algen rekonhesidu internasionalmenti. Pilotu ta trabadja na teknolojia di ponta. Avion é di kes teknolojia di ponta, ma é ka tudu ponta nau, pamodi tudu un un Porsche é di ponta, ma un avi un po labanta un Boeing 737 di Kabu Verdi ku senti i tal pasajeru pa bu faze un tranzison di Kabu Verdi pa Purtugal é gentis é un koza di otru mundu. Pa bu labanta un Boeing di Kabu Verdi pa Merka, bo gosi nen nen Ulisses Cabano ti ki ti ki voa pa Merka. Ulisses Correia Silva ka ten tadju. Kel omi la é un dizusperu. Agora ten un koza, kantu mal ki es guvernu li dja faze pa pilotu. N ta lenbra nhos un resentimenti. Nhos ta lenbraba kantu fazedu, pô, mi N trabadja na TSV, mi N sabe kuzê ki N sa papia ku nhos. Mi N sabe valor di kes pilotu la. N ta kridita ki kes pilotu la é un di kes pilons di pilotu, grandis profisionais. Agora na Kabu Verdi tudu grandi ta bira pikinoti, pulítiku ki é grandi. Nhos obi, nhos ta lenbraba kantu fazedu kel rub di aviason la na Sal, di TACV, ki pilotus na praia bende kaza, otu bende karu, otu bende mobília, bende tudu ses kuza, karega família, pamodi sa ta ba vive la Sal, paga renda ka sabe kantu mes, bai ku mudjer ku fidju, faze di tudu pamodi la ki sa ta ba ten rub, a partir di la, la ki é bazi di pilotu pa faze vôus internasionais. Nhos fla-m kuzê ki kontise ku kes pilotu. Kes pilotu ba para prubléma ti ku banku. Es govérnu li é un disgrasia. Má mi dja N tinha muitu ténpu ta fazeba live ta txoma pilotu pa es puzisiona. N tin txomaba pilotus di Kabu Verdi é kovardi. Agora, N sta dimiradu purki es ben txiga sô na 2025. N faze kes live di pilotu na 2000, 2017, 2018. Gentis, É 7 anu, 8 anu, 6 anu ki N faze live di pilotus di Kabu Verdi pa labanta, pa pode inpoi ses profison. Purki pilotu é ka sô teknolojia di ponta, é profisional di ponta. Pamodi tudu pilotu sabe kuzê ki é pilotajen, inpurtánsia di un pilotu. É sabe un país sen pilotu ka ten dizenvolvimentu. Nhos sabe kel-li? Un país ki ka ten pilotu, mó ku ta labanta voo, mó ku ta ten transporti aériu, mó ku ta invisti na turismu, mó ku ta invisti na imigrantis pa ba pa, pa Kabu Verdi. Kazu di Kabu Verdi ki mais di un 3 kuartu di populason ta vive na diáspora. Pilotus di Kabu Verdi kumete grandi eru purki es dexa ti ki korda ben rabenta. Era desdi antis. Dja N ten 6, 7 anu ta faze live. I até N txoma pilotu pa N papia ku pilotu, pilotu fla, nau, N ka ta pode faze kel-li purki es ta da-m sensura. Pilotus di Kabu Verdi, nhos dura. Voz di povu, gentis, ami N konxe kes minis la. Bu pode ser pilotu, é sô pilotajen ki bu, kel-la ki é bu trabadju. Un piskador, se trabadju é piska. Un pilotu, se trabadju é pilota. Abo é ka pulítiku, abo é ka analista, abo é ka pensador, abo, abo bu profison é labanta voo. Prugrama di Voz di Povu é pa poi lánpida na menti di kabuverdianu. É kel-li ki é objetivu di prugrama di Voz di Povu. É ka pamodi abo é pilotu, abo é más intilijenti ki tudu algen, é ka kel-li nau. Pilotus di Kabu Verdi ki kontribui pa tudu disgrasa di própi es. Purki imajina, avion na Islanda, avion ka voa. Dinheru ki gastadu dentu di Iceland pa Loftslander, ki avion, kes 3 Boeing kaba fika 2 Boeing, dinheru ki gastadu e dinheru ki di pilotu, era dinheru di nhos ki é pa ser uzadu ku nhos, pa da nhos kondisons. Avion ka voa, en primeru di tudu. Dispos, kuzê ki nu ta ben odja? I Nu fika sen avion. Pilotu fika paradu un anu, mais di un anu na txon, sen trabadju. Ten pilotu ki ba bira kumersianti, fika ta ba bende, otu ba kria loja, otu pamodi pilotus di Kabu Verdi, profisionais di arias di cockpit, i tanbê di kabin, pamodi txeu algen di kabin ba dizenpregu. Ulisses Correia Silva, kuzê ki el faze pa aviason di Kabu Verdi? Ulisses, Ulisses ka mata aviason di Kabu Verdi, el mata famílias di aviason di Kabu Verdi. Ulisses ka ten limiti, Ulisses é irresponsável, porque Agora, dja bu tra avion, dja bu kóre ku funsionáriu, dja ku bagajeru, ku tudu kes profisionais ki ta sta na ária, ku kabine, tudu bu kóre ku es, agora dja bu bai go na pilotu. Abo go un país go, nhos responde-m, un enpreza di aviason sen pilotu go, modi ki ta funsiona? Nhos responde-m. É pa tudu pilotu ki N ta fla, nhos manda es vídiu li pa pilotus, é pa tudu pilotu djunta na un kabésa sô. Nhos ten ki difende nhos nhos klasi. Pamodi anhos, anhos é ka pulítiku manipulador. Anhos nhos ten responsabilidadi. Óras ku sta na un avion ta labanta voo, abo é un responsável di vidas di algen. e di ekonomia di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi disgrasiadu propi. Pa es guvernu li go ka sa priokupa, ago dja es fika go ku puder más di ki pilotu. Ago pa, pa Ulisses ki sa ta manda na pilotu. Ka nha gente, ami N ka sabe kuzê. Polísia tanbê ki sa ta mandaba na, na médiku. Médiku ka pode papia nen dotor na saúdi. Pur isu ki algen sa ta, pur isu ki koitadu sa móre na ospital buresa. Nha sa tu algen ta móre tudu dia. Pamodi ka ten kondison, ka ten saúdi, ka ten kondisons. Agora go, modi go ku ta sai go di Kabu Verdi pa Purtugal si pilotus para mo? Nhos sabe kuzê ki ta ben kontise? Axu ki é un ajenda. É tap ki ta ba voa, é SATA ki ta ba voa, é kes avion TUI ki ta ba voa, é kes enpreza stranjeru ki ta privilijia ses tripulantis, ki ta proteje ses tripulantis, ki ta da kondisons a ses tripulantis, ki ta ba fika ta faze voo pa Kabu Verdi. Nhos sabe kantu milhons ki guvernu di Kabu Verdi gasta na, na, na tudu kes pilotus ki pasa pa. TACV é un é, na Cabo Verde, políticos de Cabo Verde meste tomadu medida kel, porque é inadmissível. Investimento de milhões, gente. Agora bu ka ten un piloto pa voa. Cabo Verde tem mais de 150 pilotos formados e tudo que é simulação, porque a hora que bu forma, deixa eu explicar nhos um pouco de aviação. Ok, gente? Agora, ku a fazer formação de pilotagem, é que te, tem aquele que TACV mandava antes, quer dizer que é mais antigos, cá. Mas eu falo, gosto ali, naqueles últimos tempos, que um monte de colegas que não trabalham junto ou teve que ser piloto, hora que o tabaco fazia pilotagem, você vem para a América, por exemplo, você paga, por exemplo, X dinheiro na escola, você toma aula de pilotagem. A hora que toma aula de pilotagem, você dá de certificado de que formação que você faz de pilotagem. Você vai para Cabo Verde, a hora que chega a Cabo Verde, você vai toma instrução. Primeiro você assiste voo, você vai hoje voo. Bu ta voa djuntu ku komandanti, ma bo ka pode mexe na aparelhu. Dispôs bu ta ben dadu treinamentu di voo pa instrutor di, di pilotu. Pilotu ten se instrutor, para alén di bu forma, ma óra ku txiga Kabu Verdi bu ta ba toma kes aulas di instruson, pur izénplu, na ATR. Abo ka pode ba voa na un aparelhu sen bu ten un instrutor i dispôs bu ten ki ba sumulason, bu ten ki pasa pa un várius prusésu pa, pa instrutor kualifika-u pa dispôs pa N kumesa faze vôu di kopilotu na undi ki bu ta é mo un akonpanhamentu un kopilotu é mo un akonpanhamentu óra ki bu é komandanti ki ta manda na vôu ma óra ki bo é un pilotu logu di inísiu komandanti ka sta ba da-u tudu tudu risponsabilidadi nton kel pilotu pa te pa panha kel maturidadi di kopilotu pa el pode ten alguns alguns liberdadi na, na de faze X aterragem na X aeroporto, porque tem aeroporto que tem mais problemas. Então tudo que é um processo. Bu tem que ter horas de voo para bu poder ter mais experiência e hora que tu muda de um aparelho para aquele outro, bu tem que torna viagens. Por exemplo, se bu, se você tá muda de ATR, Pô voa na, na Boeing 737, bu ten ki ben Merka, pô en toma simulason, treinu, simulason di 737. Bu ta Kabu Verdi, si bu pasadu pa 757, bu torna, torna ben, pô torna toma treinu na 757. Un algen ki ta voa 757, e ka pode ba voa 737. Pamodi pa ka ten konfuzon di aparelhu é suguransa. Si bu ta voa tanbe na 737 bu ka pode ba voa na ATR. Si kre bu ten, si kre bu bai go di ATR pa, porque normalmenti nu ta kumesa na ATR na Kabu Verdi atualmenti. Bu ta toma, bu ta voa na ATR, bu ta voa, bu ta voa, bu ta voa, bu ta ten monti oras di voo ate ki ta fladu si, nau, nu sa ta pensa di nu mandau pa 737, bu nu prisiza di pilotu. Ma é óra ku ten un kualidadi, bu ten ki pasa pa spriensia, bu ten ki pasa pa instrutor, bu ten ki aprovadu, el ki ta skodje si bu pode ba ben Merka pa ben toma kel instruson na 737. Ma ba óra ku toma kel 737 ku ben pa Kabu Verdi, bu ka ta voa na tera mas, bu ka ta xadu voa na tera. Bu ka ta dexadu. Pamodi pa bu ka faze konfuzon di un avion ku kel otu aparelhu, pamodi ka so labanta voo. Es ten instrumentus diferenti, es ten kondisons diferenti, es ten statutu diferenti. Nton, kuzê ki ta kontise? Ulisses Correia Silva E mexe ku ku mo ki N ta fla-u, e mexe ku setor más inpurtanti na tudu país du mundu. Merka é dizenvolvidu, turismu é dizenvolvidu pamodi di avion. Abo mo ku ta faze go turismu, mo ku ta faze viajens di pasajeru, di vizitanti, si abo bu ka ten pilotu? E pilotu ta voa pa un kerker país di mundu desdi ki país ten relasionamentu ku kel país e tratadu pa IATA e tratadu pa organizasons di, di suguransas di, di avion, di, di aviason, ki ta ten akordus entri país porque bu ten ki paga. É ka pilotu ki ta paga, não, bu ten ki paga tiragem, bu ten ki paga tax, bu ten ki paga tudu na undi bu bai. Bo, abo avião, por isso que na, e TSV tem um dívida incalculável. Incalculável quer dizer, é um dívida tão grande ali na América, na, logo no aeroporto. Pamodi ka paga dívida. Modi ku ta tene avião ta, ta voa cheio, ta bai cheio, ta bem cheio, ka ta paga dívida. Ka ta paga conta. Pô, irmão, bu renda um casa, bu renda um casa, bu ka sa paga renda. É assim que Cabo Verde ta faze normalmente. Então, Ulisses Correia Silva, gosta igual, é ka di ka paga renda. É ba mexe ku pilotu. Na ninhun país du mundu ka ten nun guvernu ki ta ba mexe ku pilotu. Nau, el ta kria kondisons pa ses pilotu ser midjor. Kuzê ki Ulisses Correia sa ta faze? El krê. Pa pilotu ba un voo stresadu, pa pilotu ba un voo dispreparadu, pa pilotu ba un voo duenti, pamodi ten duensa mental, pa ten asidenti? Abo ora ki bu ka da pilotu kondisons pa vua, bu sa kria-l prubléma duranti se voo. Ulisses ka ta para pa pensa kel-li. Abo bu sabe ki pilotu entra grevi di i, i, 3 dia ou 4 dia di grevi, bu ka rezolve-l prubléma, pamodi dja es dura ta ben na es xuxadera ku pilotus i pilotus ta faze grevi, é ka, pilotu ka ta rispetadu, pilotu disidi ki es ka sta vua. Agora, bo kre poi pilotu vua forsa? Abo bu kre poi, bu kre poi avion kai? Bu kre poi pasajeru en kauza? Guvernu atual é irresponsável, porque el mexe ku pilotu, Mexe ku dotor, ku médiku, bu ka kria kondisons, abo kel-li é vida, abo pulísia é otu kuza. Pulísia na Kabu Verdi é pa pega bandidu, é pa, pa ta da pa li, ta da pa la. Ma abo si un dotor dentru ospital ka tene kondisons na ospital pa trabadja, é morti ki ta ten. Pamodi si dotor ka salvau é morti. Pilotu tanbe si abo pilotu é pior, pamodi pilotu óras ki labanta un voo, avion, alimentason, tudu stragadu. Se ten intoksikason. Nhos imajina, água ki ta dadu na avion, bo ka sabe ki tipu di água ki ta dadu na avion. Kel-li é pa tripulason di, ko, di kopilotu, di pilotus, ka? Roda di avion kareka. Avion ta voa ku avaria, ta, dja para na São Vicente, dja para na Fogo. Nhos ka odja pamodi es governu li kre, es es kre odja avion kai, ka? E ora ki avion kai, go pa nhos ben fla, no, Alex dja flaba, kili kela, li é ka koisa no, porque algen, eli, algen ki debe sta menus stresadu na mundu é dotor ku pilotu. Polísia si sta stresadu, ta trokadu di polísia. Dotor na hospital nu ka ten, nu buska la Cuba, ka ten dotor na nos hospital. Pamodi txeu di nos dotor sai fora di país pamodi ka ten kondisons di trabadja na Cabo Verde. Agora pilotajen, gosi go governu sa buska go pilotu na undi? Ki pilotu ki sta ben di stranjeru pa ben voa, pa ben pagadu mizeriavel na Cabo Verde? Nhos responden, só se mau pilotu. I bu kre poi pilotu ba voa kontra se vontadi li. Pior koiza ki ten é bu poi pilotu ba voa kontra se vontadi. Purki ora ku poi pilotu ba voa stresadu, e pode ten prublema na aviason, na, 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 na deskolajen, e pode ten prublema na aterrajen. E pode nen ka kontrola pezu di avion, purki normalmenti i txeu pilotus ta ba, ora ku ta faze planus di vou, ki é na flight dispatcher, bu ten ki sabe kantu kombustível, kantu pasajeru, kantu pezu di, di, di kuza. Às vezes kes pezu ta sta, pode ter sta mal distribuídu, pilotu ka pa, ka da konta. Moda kel avi, moda kel barku, nho padri beja mi, kel nho, kel nho, kel barku nho padri beja mi, es faze distribuison di karga eradu, es poi tudu la tras avion, barku ba fundu, sen manera di salva barku. I filmadu barku ta bai ti ba fundu, ningen ka pudi salva barku. Pamodi kuzê? Pamodi eru na distruison di karga kel barku ka sai en kondisons. Imajina un pilotu ta ba, ta, ta ba ti fogu, avion ta straga na fogu. Ó avion bai stragadu. Kumida, modi ki bu ta da pilotu un kumida stragadu? Imajina go, si kel komandanti ku, ku, ku kuza ouvi un intoksikason. Ami N ta trabadja na kumida. N ten serve safe, xa mostra nhos, N tene la sina. Xa mostra nhos, só pa nhos tene noson. Nhos diskulpa nhos. Nhos diskulpa. Kel-li, kel-li, Ulisses ka ta ntende-l i nen governantis ka ta ntende-l, nen Zé Maria Neves, ninhun, ninhun pulítiku ka ta ntende-l, nen Janira, ninhun des ka ta ntende-l. Kel-li é serve save, é un lisénsa di na Mérka ku ta dadu di kumida. Ma pa N studa kel-li, Es ta inxina-u sobri alerjia, sobri cross-contamination, sobri i, i, po, i, i poison, mo ki es ta fla-l, intoksikason di kumida. Es ta fala-u di tudu prusesu, kuzê ki kumida ta faze-u. Kel é klasi ki N toma na kumida. Pulítikus di Kabu Verdi ka ten nun noson di nada di kel-li. Nhos sabe pamodi ka, es ka, li na Merka N ten lisensa di N trabadja na kumida, N ten lisensa internasional di N trabadja na kumida, pamodi kumida ta mata. Agora imajina bu ta panha un pilotu, gentis, é inadmisível. Xa N oia si N ta atxa kel, kel, kel vídiu, N tene li, N ten ki tene kel vídiu li pamodi kel vídiu, nhos odja. Nhos odja, nhos odja kuzê ku un pilotu ta pâpia. Para un pô-l di inísiu. Nhos obi. Nen ka se kuzê ki el ta fla. Deus é cabo-verdiano e mora na aeroporto. Mostra também o tipo de comida que os Nhos odja. pilotos costumam receber durante os voos, o que inclui bolos com bolor e outros alimentos pouco dignos, correndo o risco de sofrerem intoxicação alimentar em pleno voo e colocar a vida dos passageiros em perigo. Assim, os pilotos da TACV ameaçam entregar uma queixa junto da OIT contra o governo e fazer outra queixa contra a TACV por pressão. Sobre a questão de. Gente. Segundo dizem, vivem momentos de sufoco. Com 4 meses de salário por receber e uma ordem de transferência para um outro local de trabalho Kel é di fora da polícia. ilha, muitos ficaram com os cabelos em pé com a última notificação. O CIACSA vai avisando que a decisão é ilegal, viola frontalmente o direito dos guardas prisionais. Nhos é kel-li é di guarda prisional. Kel-li nen ka sa ta poi nhos. Governo li se intolerável. Kel-li, kuzê ki governo li traze-nu, kel-li é ka dretu. Ó Luís Mendes, dos pilotu pode kume i sa enganadu. Ó Luís Mendes, xa-m splika-u li pa ntende. Ten kardápiu pa pilotus, ten kardápiu di tripulason, ten kumida pa tripulason. Agora, si tudu dos kume kumida i kumida ku ku abuse, temperatura abuse, ki é abuzu di temperatura, e ta kria germes, germes é mikróbius, mikróbius ta reproduzi pa sugundu. I óra ku kume kel produtu xeiu di mikróbiu, mikróbiu ta reproduzi na bo, e ta ataka-u. E ta ataka-u bu sistéma nervozu, e ta ataka-u bu sistéma respiratóriu, e ta ataka-u bu, bu sistéma dijistivu, di dijiston, ki é na stômagu. Sabendu ki óra ki é faze-u kel ataki la, bu ten un diskontrolu total, purki ten bolu alimentar. I sangi ta sta na boka di stomagu, la ke ta ba alimenta kel bolu alimentar. Bolu alimentar ke kel suku ki sangi ta pode ten kel enerjia. Pur isu ki so bu kume un koiza mariadu é diarreia, é dor di stomagu, é dor di kabesa, é ta afetau tudu, purki tudu é konektadu. Kuze ki ta kontise? Pilotus di Kabu Verdi ki tene es situason la di guvernus di Kabu Verdi. Pilotus devia sakedu desdi antis porque es ka ta nes ka ta saiba di Cabo Verde porque ami nfazi live ta pidi piloto pa toma disizon piloto ki é responsável di avion piloto ta trabadja na undi na aeroporto agora mo ku ta dexa governo ta destruiu bu área di trabadju Un enpreza mal jeridu, un enpreza koruptu, un enpreza sen transparênsia, un enpreza ki bu ta apoia un jornalista administradora di enpreza. Abo, abo bu ka ta poi pilotu, bu ka ta poi ningen formadu na área di aviason responsável di se área, é moda na kel di saúdi, ki es ka poi ninhun médiku, ninhun dotor, ministru di saúdi, Es ba poi advogada, un minina pelada, N ka se ma ka txoma, Filomena ma ka txoma, ki pa ser ministra el nen un injeson el ka sabe da. Ago imajina, kel injeson, ago N sa fla, ago bu ta poi un jornalista presidenti di TACV. Kel é trosa ku pilotu. Porque é ka ten konhisimentu di área di aviason, é ka ten konhisimentu di mar, é ka ten nada, é ka se área. Abo ka pode panha un pedreru, bu mete-l na un, un pedreru, bu, abo ta da un pedreru un komputador ou na un laboratóriu, bu ta pô-l dentu un laboratóriu di sientista e ta trabadja? É ka se área. Tanbe bu ka ta panha un sientista pa pô-l dentu di obra pa la faze, pa la faze un prédiu, é ka ta faze. El é ka kulpadu, é ka te, kel é ka se área. Nton Ulisses Correia Silva dja ultrapasa di Ulisses Correia Silva é dimás, porque mexendu ku pilotu di Kabu Verdi, bu mexe ku trânsitu di povu di Kabu Verdi, di mili, di prinsipalmenti di imigrantis pa viaja pa Kabu Verdi. É un koiza tristi i lamentável. Agora nu odja li, Tui ta kontuina ta vua, Sata ta kontuina ta vua, Tap ta kontuina ta vua, tudu kes avion, ti Air Senegal ta kontuina ta vua. Tudu enpreza na mundu ki ta vua pa Kabu Verdi ta kontuina ta vua normal. ki ka ta voa é pilotus di Kabu Verdi. Pamodi ki pilotus ka ta voa? Pamodi es ka tene kondisons di es voa. Es ta pagadu fedi, ka ten subsídiu, oras di voo é subkaregadu, es ta sta kansadu, es sta stresadu, es ka tene nen kumida. Gentis, kumida! Abo ta da, abo, abo, kel guvernu li é ke mata povu di Cabo Verde. Abo, abo ki pilotu go, nhos imajina go, si komandanti ku pilotu go da un AVC ou da un ataki kardíaku, sima es ta fla, ou respiratóriu, ou un problema ki desordem emosional por kauza kel kumida krial, el en plenu voo pa Lisboa go na meiu di na altura, na meiu di osianu, ta sobrevua sobri mar go, kenha ki sa ta ba toma avion? Nhos responde-m, Kabu, imigrantis, nhos sta, nhos sta ku sorti ma nhos sta ku vida. Pamodi sima kel mos, pa kel pilotu ki papia, el fla, es ta ba Itália, es ka sabe, Deus ki ta djuda, es ka sabe modi ki es ta txiga. É ka so Itália, é na tudu lugar. Imajina praia, avion na Eli, Kabu Verdi sa, eli, Deus mora na aeroportu. Nhos sabe kuzê ki kel-la signifika? Si Deus ka morá na aeroportu di Kabu Verdi, u ki gaju flau, avion dja ka kaíba, algen dja moreba un monti. Nhos sabe pamodi? Imajina na, na, na pilotus di Kabu Verdi é ton bon pilotus ki nos avion ka ta kai. Es meti avion karagadu di pasajeru na Son Visenti pa labanta voo pa ben pa praia. Pegadu mutor, mutor para na aeroportu. Pilotu para mutor na aeroportu, ma ka ten kondisons di voa. So avion bai, avion kai. Mutor ta trabadja, ago po labanta ago. E, e pode labanta, ma e ta sustenta voo. Pilotus di Kabu Verdi ta diteta tudu kes la. Pilotus di Kabu Verdi é tudu problema, tudu anomalias. Modi ki abo bu ta ten un, abo ku ten un avion ku roda kareka, Modi ki el ta tera? El pode spludi roda. Avion, roda, kel pneu rebenta, é un prubléma, pode, pode kauza spluzon. Si kazu di lugar di konbustível bate na txon, sai algun faíska. Nton, Ulisses Correia Silva é un. Ami N ka sabe kuzê ki kel ómi la tene na kabésa, pamodi di sel dja sta dimás. Abo bu ta manda na tudu kuza déntu di kabésa, abo bu sta ta ba manda na voo. Abo sa manda na piloto. Abo ta ntende di pilotaji. Abo kel é bu área. Kria kondisons, kria kondisons não. Nhos imajina, digo, político ta faze kel é pa pilotos ki N sa fla nhos, piloto, kel li é pa nhos. Nhos sabe ki subsídio di político anual Nhos sabe di kantu? É di 10, mais di 10 milhões di euro anual. Só pa es monta avion, passeio, hotel pago, kumida pago, tudu kuza. Ka bo ki ta leba-l. E bo ki ta kume mal. E ka bo ki ta pagadu fedi. E bo ki ta maltratadu. E bo ki ka ta obidu. Kel pulítiku, óra ki el ta viaja, es ta bai 26, 22 kumitiva. Óra ki bu odja, es ka, es ka traze nada pa stranjeru, pa diáspora, es ka leba nada pa Kabu Verdi. É sô kume dinheru. Agora, es fla ki pa ben rezolve kel prubléma di pilotajen, xa-m lé nhos li, sô pa nhos tene noson, sô pa nhos pode tene noson, es fla pa rezolve prubléma di, di kel pilotajen, nhos imajina, oi kuzê ki el fla, i, i kantu ta kusta, ta kusta 3,77 milhões di euro. 3,77 milhões di euro pa resolve kel tudu problema di pilotu anual, ka? Pa resolve. E, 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 e ka txiga un tersu di dinheru di un anu pa pulítiku voa, pa pulítikus voa. Agora nu ta ben odja, pilotu ta da lukru, pulítiku ta da lukru. Abo político ta podu 10 milhão só pa voa. Só pa, só pa voa não, só pa monta avião, hotel, comida, tudo coisa pago, subsídio, tudo coisa, dinheiro ta recebe, ta cai na conta, carro subsídio, com tudo coisa. Políticos ta põe 26 membros de governo, 22 para bem fazer compra na estrangeiro. Também compra televisão, também compra é um monte de coisas. Es ta ben pasia, inda es ki ta pagadu. Ku kel dinheru ki es ta pagadu ki es ta invisti nel. Es ta kunpra fatu, gravata, tudu kuza, tudu na kusta di dinheru di Kabu Verdi. Inda u ki é inkrivel, pilotus di Kabu Verdi, ora ki ta traze, e ta tra, avion ta ben karegadu, e ta, e ta traze dinheru pa Kabu Verdi. Pilotu ta produzi dinheru, ma el ki ta transporta kes pasajeru. Bo ka pudi. I, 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 i nhos odja li. I governu di Kabu Verdi bende bilheti di Kabu Verdi sen avion. Ulisses Correia Silva é un pulítiku más Djentis, kuzê ki kel governu li faze di kel-li nunka nu oi. Ki dia ki un enpreza di aviason ta bende bilheti di avion, el oi ka ten avion di vua? Nhos sabe kantu imigranti ki perde sentenas i más sentenas di kontu ku TACV? I bu ta txoma, bu ta manda mensaji, pamodi kuzê ki ta kontise? Nhos imajina, el ta bende bilheti. Es ta kume dinheru, kel-li é roubu. Un guvernu ki ta roba se própi povu. É ka roba di dinheru ki é dadu, nau, el ta toma-u kel ki é di di bo. I pilotu ta iziji kumida. É tristi, jentis. Ami na Mérka, N ta trabadja na kau di kumida. Abo bu ka pode iziji kumida. Pilotu ka ten nisisidadi di iziji kumida. Kumida é ka nada na mundu. Jentis, kumi, ami N ta trabadja na kau di kumida. Ami ku, N ta sta na númeru 1 da Amérika. Universidadi númeru 1 da Amérika, UMass, Amherst. Anos é númeru 1 di Amérika na kumida. Nunka nu ka ta pensa na kumida. Pamodi kumida é ka koiza di nu para pa nu pensa nel, bon, nu sta na un nível li. Nu ka pode, kel-li é ka prubléma, kel-li é un kuza ultrapasadu. Pilotu ka pode sta na prubléma di, di rifeison na avion. Ago, pilotu ku prubléma na avion di kumida. Ulisses Correia, Ulisses, di bo dja ultrapasa limiti. Gentis, nhos, nhos, xa N torna papia ku nhos mas un kuza li. Abo, si mininu di rua tene fomi, o un koitadu, o pobri, ka ten trabadju, ki ten prublema, ka ten kumida di kume, bu ta ntende pamodi sa ta djobe kumida pa el kume. Agora, pilotu ki ta toma un Boeing di Kabu Verdi pa traze Purtugal e tene prublema di kumida dentru di avion. Kel é intolerável. E pilotu ta viaja. Abo pilotu bu ta sta ben bistidu, ben fardadu, bu ta sta tudu ku bu lisensa internasional, bo é un algen formadu na kel ária, abo ten un statutu internasional, bu ten un kartera internasional. Agora, kumida na avion. Pulítikus di Kabu Verdi goji dja trosa di pilotus. Mas tudu kel-li é nhos pilotu ki dexa bai es situason li. I komu gosi é insuportável dja nhos spludi. Ma si nhos spludiba desdi antis, es kiston li ka staba asin. Si nhos obiba ku vos di povu desdi antis, pamodi ten txeu pilotu, ten un pilotu ti ki nu trabadja djuntu, el ka era pilotu, el tenta manda uns boka kel i kel, el papia monti di asnera di mi. Nen N ka briga ku el nau, N pega N blokia-l N pô-l di ladu. Mi ka ten problema nau. Na Kabu Verdi, el ta voa na Kabu Verdi, ka kel di Merka nau, el ta voa na Kabu Verdi. N blokia-l, N pô-l di ladu pamodi el fla ki ami N roba na TSV, N faze kel-li. Abo TSV ki ta roba di el é propriamenti pulítiku. Abo, abo Alex ta roba na TSV? Kuzê ki Alex ta roba na TSV? Abo 200 skudu, 300 skudu el roubo, roubo é kes ki nem kumida nhos ka sa ta dadu. Kel-la ki é paxénxa ki pa nhos ver. Ki dia ki pilotu ta txora kumida pamodi es ta dadu kumida? Mano, gentis, pa pilotu ta txora pamodi es ta dadu kumida stragadu, é ka normal. Di Kabu Verdi dja pasa limiti. É li ki N ta para, N kre fla tudu pilotus, N ka faze vídiu pa N ataka nhos, ma nhos é kulpadu des situason. Nhos ten konsiensia pamodi es prubléma li dja dura tanben. Ta fladu si Bob Marley fla sin, Óra ki bu sende un pó di fós na un florésta, kel un pó di fós si bu ka paga-l, Dispôs, no water can burn this fire It's a fire, it's a fire Ker dizer, bu ka rizolve kel un pode fos pa bu paga-l Ki é ka nada, na bu mon so pa sopra pa paga Ô pa pô-l na agu pa paga Bu ka liga, dispôs bu ka pode Nen si ben 20 bonberu ka ta pode paga lumi É sin ki TACV pilotus bai Pilotu ka toma inisiativa di inísiu ku prubléma, es es kontinua ta insisti ta dexa bai. I gósi li nen kumida nhos ka tene pa nhos kume en kondisons na avion. Mas N ta fla nhos pilotu, kuzê ki nhos debe faze gósi li inda sta na ténpu. Ninhun pilotu ka pode disvia ku ideolojia di pulítiku, pamodi pulítikus é mintirozu i manipulador. Kada un di nhos ki sta na kel Movimentu di grevi kontra guvernu di Kabu Verdi pa nhos ka sa ta vua, nhos sakedu, nhos sakedu djuntu, purki nhos ten valor i guvernu li sta na fin. Nho nhos ten ki rivindika nhos direitu. Koiza muitu inpurtanti, kuandu un omi ka sa luta pa se direitu, abo é froxu. Pilotu, si un pilotu o dos pilotu disidi na ba vua. Pamodi é koronpidu, abo é disgrasia di kes otus pilotu. Nhos ten ki djunta na un só vós, nhos ekipa, pamodi nhos é más di ki, anhos é más di ki pulítiku. Pilotu, abo é más di ki diputadu. Abo é más di ki ministru ki ta podu ta trokadu. Abo kel-li é bu profison. Es mexeu ku bu pon ki bu studa. Pamodi pilotu é ka pa tudu algen. É ka tudu algen nau. Bu ten ki ten kondisons di saúdi i dipôs bu ten ki ten kondisons di bu pasa na tudu kes testi. Bu ten ki ten un lisensa, un kartera internasional. Abo é ka un pé pé ratxadu. Abo é ka un unha largu. Abo bu pode voa na un kalker país du mundu. Agora, pamodi ki nhos sa ta insisti ku kes doidus pulítiku la? Pa kumida, kel é un vergonha ki nhos nhos sa ta pasa. Pamodi, sima es ta fla, bu pode ten dinheru, ma bu ta kontinua pobri. Nhos ki tene kabesa, Paulu, nhos tudu, nhos ki tene kabesa na es prubléma. Purki si nhos djunta pa nhos difende nhos interesi, ka ten ningen, nun partidu, nun guvernu ki ta pode ku nhos. Ka ten vou. Ten un monti país pa nhos ba voa. Ten un monti lugar ki nhos meste ir. Kuzê ki nhos sa ta faze la? Inda, inda es ta leba nhos pa tribunal, ba na nhos koima, ba fitxa nho, fitxa nho no, labanta nhos prosesu, diskrimina nhos de, ker dizer, ago ulis, ago guvernu ki ta kontrola pilotu. Ami di keli nunka N odja na nha vida. Jenti, N ta para pa li, N kre fla tudu pilotu ki N sta li ta suporta nhos, purki N trabadja na aeroportu di TACV, para alen ki ami era un otu Alex, nha vida muda. Ami gosi é un otu algen. Ken ki konxeba mi na TSV bu ka konxe-m gosi. Pamodi kel Alex di pasadu morreu. E as coisas velhas já passaram e tudo se fez de novo. Nton é kela ki kontise. Pur isu ki N sta li ta suporta nhos, purki N sabe di nhos kapasidadi. Nhos kume kumida stragadu, ma nhos ka da avion na txon. Nhos voa ku roda tudu rabentadu, tudu stragadu, tudu peladu, ma nhos ka da avion, nhos ka, nhos ka rabenta roda, nhos ka kovu, ningen ka mori. Nhos, nhos, nhos voa sen kondisons, ma nhos kuida di povu, sikrê dentu di sen kondisons. Nhos podu na txon pa ka se kanta anu, stresadu, sen dinheru, ku monti prubléma, ma nhos labanta, nhos ba trabadja kantu, sikrê nhos ka tinha kondisons, kantu nhos txomadu. Nton, nhos é grandi profisional. Agora, só ki anhos é ka grandi homem. Nhos sabe pamodi? Nunka ka bu dexa Don't let your enemy to go to your territory and building in your territory. If you let your enemy to building in your territory, you know what's gonna happen? When you want them to kick them out, they will never go out. You know why? Because they building something there. Kuzê ki N sta fla nhos li sinhor? Si bu dexa inimigu bai na bu txon, konstrui un prédiu di grasa, bu dexa-l konstrui, dia ku al toma txon, bu ta to, el ta da-u txon? El ku terseru andar, el ka ta da-u, nen lei ka ta, ka ten ningen ki ta da-u, el konstrui la. I bu ta fika ku prubléma ku bu txon, bu ta pirdi bu txon. Pilotu é kila ki el faze. Si nhos dexa pulítiku ba konstrui tiritóriu dentu di nhos prufison, pamodi é es ki bai la, é ka ses ária, nhos dexa-s kontrola la, dispôs bu ka ten puder di bu luta pa bu tra-l, bu ka ten puder di bu luta pa bu direitu. Pur isu ki é inpurtanti nes mumentu, nhos diskulpa-m. Pur isu ki é inpurtanti nes mumentu, take your territory, take yourself, protect yourself. Abo é profisional, ma pa bu ser un grandi profisional primeru bu ten ki ser un omi pa difende interesi di bu profison. É ka pulítiku ki ta ditermina bu profison. Kel-li é ka se trabadju. Bo ki é responsável di vou. Porque si bu ka voa, Ulisses ka sabe pe, ka, ka ta labanta avion. Governo ka ta labanta avion, nem tribunal, ninguém, ka ten ninguém ki ta labanta avion se ka piloto kapasitadu e ku lisensa. Si bu ka ten lisensa, bu ta kadia. Ma bu ka pode labanta un avion sen lisensa internasional, si bu ten aeronáutica civil ka ta dexa-u, bu ta kadia, bu ta é un, é un problema. Ma bu ka po, ka ten ninguém ki ta xadu labanta un voo sen e ten un kartera internasional ku lisensa. Si kre bu sabe pilota, ma bu ka pode. Pamodi é tudu kontroladu internasionalmenti. Abo bu ten un kartera internasional. Ulisses, es anu li ta podu pa rua. E ka ten nun kartera. Ki kartera ki e ten? Bu ta dexa algen brinka ku bo? Nhos konta senpri, si nhos kre ben un live na Voz di Povu, pamodi pilotus di Cabo Verde, nhos kre nhos direitu, ben live ku mi. Nhos ta traze tudu pergunta. Un pilotu so ki ta reprezenta nhos, nhos ben live. Pamodi es es kre kaba ku nhos, dja dura. N ta kontinua ta insisti pamodi ami N sta li pa ben di povu di Cabo Verde. Ago ki fari go pa pilotu ki mi N trabadja na CCO. Alén ki N tinha kabesa kabadu, ma nha vida muda. Gosi di tra advantage. Pamodi bu ta ben live li, pilotu ta ben live li, akredita ki guvernu di Cabo Verde ka ta xau nen ben live. So anunsiadu live es da nhos tudu rikizitu ki nhos kre. E ka ta dexa. Ka ten dia Ulisses sabe ki pilotu sa ta ben live na Voz di Povo ma e ta resolve nhos problema di noti. E ka ta dexa propi. Pur isu N sa fla nhos, mi N ta torse pa nhos resolve nhos problema. N ta konvida pilotu pa ben live na Voz di Povo. Djenti, nhos tudu ki sta li se mi, nhos ta kre odjaba pilotu ta ben rivindika ses direitu na Voz di Povo? Nhos fla-m sin o nau. Tudu algen ki ta fla sin, nhos fla pa pilotu pode xinti korajen, pamodi guvernu di Kabu Verdi ten medu di vos di povu. N kre odja, djentis, N kre odja na live, nhos tudu ki pa da dedu pa altura. Nhos kre pa, nhos kre pa pilotu ben rivindika vos di povu ta poi, ta poi ordi. Nhos kre pa pilotu ben rivindika si direitu li na vos di povu. Pamodi tilivizon di Kabu Verdi ka sa leba nhos ninhun lugar, N ta garanti nhos. Ali ora ki bu ben, ileison sta na porta. Si nhos kre puder, nhos ben live ku mi. Un o dos pilotu, ka ten prublema. Nhos ta fai nhos nhos ta fai pergunta, N ta ben, N ta poi nhos na voz di povu. Tudu mundu ta odja. Guvernu ka kre pirdi ileison. Eles tene medu. Nton, pur isu, N ta konvida pilotus pa ben es live li. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha pamodi pilotu, nhos merese respeito. Anhos é, nhos ten un kartera internasional. Anhos é ka piskador, tudu profison é profison. Ma é ka piskador ki ta entra na boti sen lisensa, nau. Bu ka pode vua atoa, nau. Eu vou saber mais di ki mi. Pode dexa go Ulisses Correia. Ta dau atrazu? Ben live ku mi bu problema ta resolve. Eh, ami sta li. N ka kre pilotu kontakta ku mi, N sta dispunivel li pa N da nhos tudu apoiu. Un apoiu ki nhos ta ba muda di un bes, purki dimas e dimas. Thank you, un beju grandi, thank you, thank you, Deus ku nos. Txau.